Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, эфирын иворъёс. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв толон Москваын ужаз. Со Россия кивалтэтын пумиськонъёс ортчытӥз. Вераськон мынӥз Удмуртиын быдэсъяськись ӵектосъёс но матыктӥсь ужрадъёс сярысь. Соосты улонэ пыӵатонлы Удмуртие федерал центрысь юрттэт вите. Удмуртия матысь толэзьёсы Россилэн культурая шор сюлмызлы пӧрмоз. Оштолэзе Пётр Ильич Чайковскийлы сӥзем 60-тӥез фестиваль ортчоз. Шаерамы быдэс дуннелы тодмо коллективъёс но крезьгурасьёс вуозы. Со дырозь классик крезьгурез яратӥсьёсты витё на мукет пумиськонъёс но. Матысь дыре луоз тоже фестиваль, со симфонический оркестр милям кык армиысь одӥг пол ортчытэ, «Молодые таланты на родине Чайковского». Тани декабре Белоруссие ветлӥм ке, отысь егит музыкантэн пумиськыса вераськимы, что со татчы лыктоз Белоруссиысь, Франциысь, Италиысь музыкантъёс лыктозы. Но малпасько, классической музыкаез яратӥсь эшъёсмылы туэ туж сыӵе тунсыко но интересной программа предложить каремын луоз. Выль арысен Россиысь Граждан кодексэ воштон-ватсанъёс пыӵазы. Табере автомобиль кузёос трос этажъем но музъем улӥсь парковкаосын но паркингъёсын машина интыоссэс ваньбуретэ басьтыны быгато. Со понна машина интылы техплан лэсьтоно, сое кадастръя учётэ пуктоно но правоез пусъёно. Собере ини адями парковкаысь кӧсэкзэ вузаны, кузьманы, залоге, арендае сётыны быгатэ. Машина инты тужгес пичиез кузьдалаезъя 5 метр 30 сантиметр, пасьталаезъя 2,5 метр луыны кулэ. Тужгес бадӟымез кузьдалаезъя 6 метр 20 сантиметр, пасьталаезъя 3 метр 60 сантиметр. Та лыдпусъёсты Россиысь экономикая министерство юнматӥз. Машинаослэсь быдӟалазэс но соос вискысь кусыпез лыдэ басьтыса. Вераны кулэ, выль катрадлыке азбаръёсысь машина интыосты ваньбуретэ басьтыны уг луы. Али машина местаос туж трос кулэ луо, машинаос, малы ке шуоно, трос, трос, туж трос луэмын, котькуд семьялэн кык-куинь машинаез луэ, со машина места понна туж юанъёс но трос луо. Трос пуктӥсьёсыз луозы шуса малпаськом, та машина местаос басьтӥсьёсыз трос луоз шуса. Туннэ Удмуртиысь муниципал кылдытэтъёслэн кенешсылэн ӵамез ортчоз. Вань кылдытэтъёслэн кивалтӥсьёссы люкаськылозы Якшур-Бӧдья черкогуртэ. Соос кылем арын ужамзылы йылпумъянъёс лэсьтозы. Но туэ быдэстоно ужпумъёсты пусйыны озьы ик чакламын. Кенешонэ озьы ик пыриськозы элькун кивалтэтлэн ёзчиосыз но Кун Кенешысь депутатъёс. Муниципал кылдытэтъёслэн кенешсылэн ӧтчамзы арлы быдэ пӧртэм интыосын радъяськылэ. Туннэ интыосысь аскивалтон ёзъёслэн ёзчиоссы ньыль секциосын ужалозы. Отын муниципал кылдытэтъёсты азинтонъя 2017-тӥ, 2020-тӥ аръёслы чаклам стратегия, интыосысь аскивалтон ёзъёслы кадръёсты дасян, федерал ёзъёсын валче ужан, пӧртэм выжы калыкъёслэсь кусыпъёссэс юнматон но мукет ужпумъёс сярысь вераськон мыноз. Ӧтчамлэн йылпумъянъёсызъя кунтэрлык но аскивалтон ёзъёс валче ужанъя планзы кутэмын луоз. Можга ёросын та ар пумозь гуртъёс дорозь чагыр эстӥськон кыскыны чаклало. Кылем арын газ куать гуртэ вуиз. Ваньмыз ӧвӧлэз ёросын та дыре 112 гурт лыдъяське, ог куиньмос люкетэз бырон калэ вуэмын. Соин ик отчы газ кыскыны кулэлыкез ӧвӧл ини, лыдъяло ёрос администрациын. Газификацилэн быдӟалаезъя Можга ёрос туннэ азьмынӥсьёс пӧлын, нош туэлы эшшо но бадӟым ужпум пуктэмын. Пӧрмиз ке, кызьы малпаськиськом, то гурт вискъёсын, межпоселковый газопровод шуком, значит, так, со районын быроз. А сэре ужъёс кылёзы на гуртъёсы гинэ пыртыны. И со одӥг пичи направление милям кылиз на районын со ужез лэсьтыны. Куазь лымыяса улэмен но шуныт кариськемен липетъёс вылысь йӧэн суро лымы усён ласянь кышкытлык кылдӥз, соин ик ӧнерчиос сак луыны куро. Шудтэм учыре шедёнтэм вылысь коркаосты палэнтӥгес ортчыны тыршоно, ӵекто ӧнерчиос. Юртысь потыку липетъёс вылысь васькись лымыез но йӧ ӟузыръёсты чаклано. Тротуар кузя мыныку ӵашетэмез кылыса, дугдыса вылӥе учкыса сылоно ӧвӧл, ӝоггес борддор борды ӝыптӥськоно. Автомобильёсты коркаослы матэ кельтоно ӧвӧл, липет вылысь ошиськем йӧ ӟузыръёс сярысь кивалтӥсь компание ивортоно. Удмурт кун университетын ректоре кандидатъёслэсь ужкагазъёссэс кутон кутскиз. Вылӥ дышетсконниен кивалтон понна куать кандидатъёс вожвылъяськозы. Тодады вайтом, оштолэзе УдГУлэн али ректорызлэн Галина Мерзляковалэн ужан вакытэз йылпумъяське. Удмурт кун университет — элькунысьтымы тужгес но бадӟымез но азьмынӥсез вылӥ дышетсконни. Солэн бордулаз ужало 13 институтъёс. Соин ик вузэн кивалтӥсез быръёнлы бадӟым саклык висъяське. Нырысь ик кандидатураосты эскероз нимысьтыз комиссия, собере вылӥ дышетсконниосысь тодосчиослэн кенешсы, ректоръёслэн кенешсы, Удмуртилэн тӧроез, Россиысь дышетонъя но наукая министерство, собере гинэ быръёнъёсты ортчытон нунал юнматэмын луоз. Удмурт Википедия вожвылъяськон ялэ. 25-тӥ толшорысен кутскыса куартолэзь пумозь ӧнерчиос эскерозы тужгес трос но быгатыса гожъяськись адямиосты. Валтӥсь курон — Википедилы тупамон гожъямъёс мед луозы шонересь но янгышъёстэк. Мар со сыӵе Википедия, малы со кулэ но кин лэсьтэ солэсь удмурт люкетсэ, таяз адӟытонамы. Удмурт Википедилэн ньыль гинэ администраторез. Огез соос пӧлысь улэ но дышетске Алнаш ёросысь Ӟатчалан. Андрей Рябин — удмурт Википедиез узырмытон бордын тыршись тужгес егитэз ӧнерчи. Кык ар талэсь азьло статьяос гожъяны, тупатъяны кутскиз, али нош кивалтӥсь чотын ини. Гуртъёс сярысь гожъяй, писательёс сярысь гожъяськиз. Например, гурт сярысь гожтӥ Шадрасак Кибя, Варзячи сярысь, Ӟатча сярысь дополнить кари, будэтӥ кӧня ке. Википедия — со нырысь ик ивор люкан шедьтон амал, кулэлыкез туж бадӟым, удмурт люкетэзлы но кулэяськон вань. Но туннэлы сое статьяосын узырмытон бордын 20 пала гинэ адями тырше, со туж ӧжыт. Отын туж трос уже, со адямиос уг тырмогес, со уже пыртӥськон понна туж ик трос номыр но кароно ӧвӧл отын. Ваньмыз, ну, администраторъёс, опытный участникъёс, ваньзэ сое вера, ну, дышетозы отын. Янгышъёс кариське адями, номыр но уз луы со понна, адямиос отын ваньмыз дась юрттӥськыны. Алнаш ёросын ик удмурт Википедия бордын тырше Андрейлэн чыжы-выжыез, «Алнаш куара» газетысь корреспондент Елена Рябина. Егит журналистлэн пусъемезъя, финн-угор калыкъёс куспын пӧртэм ӧръёсын вожвылъяськон мылкыдъёс шӧдӥсько. Википедиын но со вань. Дарт ӵошатскон котьку но азинскыны юрттыны кулэ. Со понна ик выль вожвылъяськон но ялӥське, статьяослэн лыдзы мед йылоз шуыса. Соос уг будо, соос кулэ. Отын конкурс между финно-угорскими Википедиями мынэ, шуом тазьы. Ну, со ӧвӧл, чтоб сыӵе прямо конкурс, но со неофициальный сыӵе вань. Соревнование кадь. Ну, со всё равно вань. Даже любой мероприятиосысен собере верало, а таос та мында гожтӥллям, а таос та мында гожтӥллям. А удмуртъёслэн кӧня вал вить ар талэсь азьло, со мында ик али но, со как бы уг будо. Вожвылъяськонлы йылпумъян гужемлэн кутсконаз лэсьтозы, быръёзы тужгес трос но тужгес усто статья гожтэмъёсты. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пельняньлэсь дунневыл нуналзэ Финляндиын улӥсьёс но адӟыны быгатозы. Суоми шаерысь Сипола карын трансляция мыноз. Мылкыд карисьёс фестивалез сӥё-дано усьтонэз, валтӥсь ужрадъёсты бадӟым экран вылысь учкыны быгатозы. Со сяна, финнъёс понна пельнянь кутонъя, табань пыжонъя мастер-классъёс, пельнянен тунаськонъёс, калык шудонъёс радъямын луозы. Удмуртиын пельняньлы сӥзем фестиваль туэ куинетӥзэ ортчоз ни. Со «Удмуртия — пельняньлэн вордскем интыез» брендэз азинтон улсын радъяське. Угось быдэс дуннелы тодмо та сиёнэз асьсэлэн шуэмзы потэ трос пӧртэм калыкъёслэн но. Тодосчиослэн эскеронъёссы возьмато: пельнянь пель но нянь кылъёслэсь кылдэмын, со удмуртъёслэн сиёнзы. Туэ но фестиваль улсын мастер-классъёсы пыриськыны, пельняньлэн историеныз тодматскыны, соин герӟаськем йылолъёсты тодыны луоз. Нош йылпумъяськоз Ижкарысь Шор площадьын бадӟым но яркыт праздникен. Вашкалаосмылэсь историзэс, одӥг семьялэн улон сюресэз пыр адӟыны луэ Можга ёросысь Гозег гуртын. Татын аспӧртэмлыко музей усьтӥськиз. Музейлэн кузёез Надежда Иванова. Анаезлэсь, песянай-песятаезлэсь кылем дӥськутъёссылэсь, арбериоссылэсь, юртъер котырын кутӥськись ужтӥрлыкъёслэсь со адӟытон радъяз. Таиз крахмал лэсьтон. Бон, бон тани тазьы бергато вылэм, кызьы лэсьто вылэм, тани сэрыськи сӥньяй. Тани, тани. Отчы кашкез поно но, берга дыр со, и крахмал лэсьтон вылэм та. Етӥн сэстон, сӥль коран тусьты, вышкуос, лэсьтӥськонын кутӥськись арбериос, маиз гинэ люкамын ӧвӧл татын. Вань та узырлыкез корка сигъёсысь, кеносъёсысь, мурӝолъёсысь поттӥз Надежда Иванова. Табере соосты адӟыны быгато экскурсие ветлӥсь нылпиос. Азбарысь экспонатъёсын тодматскем бере, музее лыктэмъёс эшшо но паймо корка пушкы пырыса. Татысь арбериос вутто кадь 20-тӥ даурлэн кутсконаз. Соос пыр тодыны но син азе пуктыны луэ, кызьы улӥзы вашкалаосмы, мар ужазы, кыӵе арбериос вал корка пушказы. Миндер тырны. Азьло ведь беро марымъёс ӧй вал ук тоже. Озьы со пон пыриськи, пыри отчы, татчы поно вал миндер. Хоть сэндрае пукты сое. Вань та узырлыкез утьыса возиз Надежда Кузьминичналэн анаез. Кылем арын со улонысь кошкиз, нылзэ корказэ вузаны ӧз лэзьы. Мемеелэн сандыказ сомында арбериосыз, киужъёсыз, со чисто ваньмыз со киын лэсьтэмын ук. Мыным со жаль потӥз куштыны. Кин ке но мед адӟоз кадь потэ сое. Кытчы ке но поттоно. Бадӟым нылы но шуиз: давай пе, мама, озьы пе каром, музей лэсьтом, пичияк хоть школьникъёс ке но адӟозы, о. Гуртооссы но шумпотӥзы Надежда Кузьминичналэн таӵе ужезлы. Табере соос но вутто татчы вашкала арбериоссэс. Нош соос пыр будӥсь нылпиос дышетско гажаны выжыоссэс. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ куасэн бызьылон спортъя калыккуспо федерация ӵошатсконъёслэсь огдырлы палэнтэм Максим Вылегжанинэз видеоконференция амалэн кылзоз. Удмуртиысь куасэн бызьылӥсез сяна, калыккуспо ёзэслэн ёзчиосыз Брянск улосысь Алексей Петуховез но кылзозы. Тодады вайтом, Максим Вылегжанинэз ӵошатсконъёслэсь палэнтон сярысь пумкылъян кужымъяз пыриз выль ар азьын. Удмуртиысь спортсмен сяна, сьӧд списоке шедизы Александр Легков, Евгений Белов, Алексей Петухов, Евгения Шаповалова но Юлия Иванова. Соос калыккуспо ӵошатсконъёслэсь ньыль арлы палэнтэмын луыны быгатозы. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.